គឺជាខ្សែអត្តសម្លេងព្រះធម៌មេរៀនព្រះអភិធម្មកាសែទី 7 ឆ្នះអកុសលនឹងបានសំឡេងក៏ដោយរូបក៏ដែរដែលវាមកប៉ះនឹងតិចប៉ះនឹងភ្នែកយើងនេះតើរូបនឹងវាបានដើរទៅប៉ះជាមួយនឹងសេចក្តីប្រកាន់តាមពិតទេណាប៉ះដោយពិតប្រកបទេឬគ្រាន់តែវាបញ្ជូនទៅតាមតំណប្រតខ្នាទៅនឹងចិត្តដែលបានដឹងរូបនឹងគឺជាចិត្តមួយដែលកើតនៅ ត្រង់ចក្ខុវិញ្ញាណហ្នឹងសំបីសម្បតិឆ័ន្ទណាក៏វាមិនបានដឹងផ្ទាល់ណាវាគ្រាន់តែទទួលបន្តពីចក្ខុវិញ្ញាណមកតែប៉ុណ្្នឹងទេហ្នឹងហើយក៏វាមិនដែលបានស្គាល់គ្នាដែរបន្តពីគ្នាមែនក៏ប៉ុន្តែចិត្តហ្នឹងអត់ដែលបានស្គាល់គ្នាទេមិនបានដែលស្គាល់គ្នាព្រោះចក្ខុវិញ្ញាណរលត់ឯងបានសម្បតិឆ័ន្ទណាកើតឡើងអត់ដែលមានចិត្តណាកើតនៅក្នុងគណៈទីជាមួយគ្នាទេ นั่งจังบันวิญญาณนั้นพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ทรงตรัสสัมดายถ่าโดยกลเมียเยียเวบอกพระนะเวียนิมิตนิมิตในอวัยวะไอ้ទៅជាตรงตรีទៅជាสันธานទៅជារឿងน่ะយើងរាល់ថ្ងៃវាជាប់តែនៅក្នុងរឿងក៏មិនតែរឿងវាអត់មានពិតប្រកបទេតែជាការនិមិត្តរបស់ចិត្តតែប៉ុណ្ណោះជាមេយារបស់ចិត្តវាផ្សំគុំដោយអតីតកិហណវិធ័យចិត្តផងសមោហកិហណវិធ័យចិត្តផងរហូតដល់អដ្ឋនាមកិហណៈ จับโยชีเรื่องนี้เรื่องนู้นเธอเอาไอ้การอกุศลเต๋อนั่งยังบ้านเมรียนชีวิตปัจจุบันนั่งเมรียนชีวิตปัจจุบันนั่งเธอศึกษาตามลำดับดาวิเต๋ออันนั้นเธอยังไอ้ศึกษาคัมภีร์ทมทมเต๋อเคยเตี้ยนั่นโดยที่น้องกุศลธรรมะกุศลธรรมะไอ้นั่งนั่งโดยกำหนดแต่ทายยังจังไว้นานามันเนี้ยนะ นั่นกำหนดได้ยังกึดถ้าจ้องไว้นานามันเนี้ยตามปึดกำหนดได้จ้องนั่นเวียนได้บ้านไว้เกยเด้อวิสลับบัดได้สลับบัดตั้งปีไปกึดนู่นมาแล้วเวียนรอดออกเต้าเต้ากำหนดทำไมเวียนล้างมอบเซ็งนั่นเวียนเต้ารอดออกเต้ากำหนดได้ยังกึดถ้าสลายนานามันเนี้ยจ้องบ้านนานามันเนี้ยตามปึดกำหนดได้สลายเกยนั่นสลับบัดได้ไปดอกบ้านปะพอทับเป็ดเจ็บเซ็งหากเราอย่างนั้นเต้ เวียนมันเป็นจิตโลกแต่ได้นั่งเต้เวทเตอร์แปรปรวนแปรปรวนอดเมียนเลยแต่ได้เลยสักนั่งเบสันจิตจัดนาคิดจัดนั่งเวียนบ้านอ่านั่งเวียนซองนาแต่ยังปัตนายังเตอร์กาก็เป็นแต่จัดเกิดนั่งก็เกิดให้งอแบบเลยน่ะเกิดฮะเวทีฮะเคยเหมือนยีเคยเหมือนยีหรือเคยตัวตัวคือก็มันตอนเคยเต้ โกนกิบาตัวตัวไอ้ลือกิสายฮ่าฮ่าฮ่าจิมวยตัวตัวนั่งนั่งลือนะลือตัวเยอะจีบรัวยังจ้องตัวเมืองไงเหมือนอาจจะได้จ้องนั่งงอแบบไรนะอาจจะได้จ้องนั่งสลับแบบไรไอ้จัดเคยนั่งคือจะจัดไหมเห็นไหมจังเหมือนเด็กดัดบานนั่นมันเลยยังจังเหมือนนั่งจีจัดไหมปลุกปลุกจัดได้เกิดเต้นนั่งเวียนเวียนเมียนจัดได้การตามตะเจี๋ยนั่งจีไปใจเลยตาไปเป็นจูนมาตามตะเจี๋ยนั่งเวียนเท้าเรื่องจันจันจันไอ้ดอกตะเปย์บานเคยจะเมียนมาตามตะเจี๋ยนาติดม
mình ọt ba bên nè cùng từ xa cùng từ xa với cả anh chơi với cà phê tia nè cà phê tia chơi
đình khăm kê nè nè khá là hốt đó bằng riêng chai ở ca rồi si sạch cô ấy can để ca chai này mình rút khăn thiệt có miên này nè đình sạt ấy nó là chai chưa lọt đánh khăn chai thiệt việc bạc trượt lơ bạc đơn việc tư nhau anh kê ra thay cứ là nắng việc bạc bạc của sao nó bị huông hay nhá nó bị cẩm nắng nhá là ngày nà dân ban sự việc thua vì mình sạch cái mình mà nốt mình tiêu và đa thế cứ chịu bao là mà tự thua để cật la vì chỉ thiệt này dân tha vì chỉ cái là nó vượt son là mất từ lời cọ sai khăn muối đã phải đại son thị đó à hết tụ cát phải đại son thị tập bản đăng thế có bàn tay chịu bàn đẹp và bật tứ ác của son smart cái này chịu smart cái này về cái pru đinh cam để đặt tay về dân khăn thế chịu dân về nó cứ smart cái này cái thì dân nó smart cái này năng à năng về trade o năng cam mà quân ấy đại chi là boss cái boss mà nô ấy nó sập hẹp lâu hẹp đại ca năng năng dây bị chết ắt miền chết mà nô chết cái thế chết cứ ạ của sao lại chết nhớ đấy nhá sập lại năng mở mấy phần thọc phần tiệp dân đấy á này anh dân thì dây bị chết là boss thù năng ấy về dùng về về sang say về là vơ ấy ấy sát nó về là vơ là vơ đấy, dương còn là vơ là vơ đấy, sập hiệp nơi chi vật về năng ấy cứ hay nà thòm miệt đôi khi nè, chỉ thua thao tiếp chỉ ạ của sao đôi khi nè, năng và sai cái lại nè. Tại chẳng ban chưa được thua nước nông của sát nà đi, bây giờ sám ai sám phốt và ông trung tra sám đai sửa sá, vót cầm rất dịch đây là ó cứ nơi trăng về đại sát và bật là ó. Lưu thạc, bà bột sát sát chỉ sát sát ca nghĩa bà ông vót từ lời cầm rách nơi ca bà bật. Nâng, mà đôi dân để mình bị giói, để mình côn tầm lấy nó cứ nở trăng luôn ánh chứ mà nó lọ trọc xâm bạch dù sạc kê tử dô kê chứ mốt vì chứ có đang tự chì phó là bọn ở tay ta tại rừng phát chữ bọn đây là o dân ná cứ nở lời ca bà bật. Nàng đôi chị ao tầm này như tạ tạ kẹ nó nghiêng chơi đẹp ấy nẹ khlang nẹ nẹ bẩm rau chỉ khăm ăn bật canh đôi ôp bật lây ấy nấy ban ấy tạ tạ kẹ khang nẹ tro trong vì này nè miền miền tầm màn ông miền tây mùi ông ấy nó nông sạch sàn đó ấy sạp tại ban ấy tạ tạ kẹ khang tro trong vì này mình miền rương cái tỷ vô rương say say nó vô một phơi chía còn ban được không bật sạch sàn đi ban thế nè họ đôi chị kẹ sao ạ vì xong nát thì bệ hạ non, vì xong nát thì chan ở mát, vì xong nát thì bệ pháp thì dẫn để chỉ đại thông không nô cô, phơ mà ha xà vẹt, nó tới chỉ đại bát mâu cơ liên ta cô bream nè, ta cô bream nó có thể cô quan ba hay không sao máy nước tay mình bên chỉ xa đấy nè, bên đây mình bên qua đại ca và bệ triệt bản đăng này nè, bồn màu rập à xong khai màu thế nè, nè. Nhiệt đam ở ba nó mà lơ priệp thiệp chỉ mùi đường sạch sơn nọ nó mình bên tẹt điều cột bò để sạch rồi có cả na ấy chẳng ấy mình tha thì nhiệt nhóm cột bò để sạch nó lâu cỏ đau rồi bệnh nhát tha chỉ bắt phải chết tha chỉ ấy nó còn tái phê để tô sạ cả là khăn kê khăn anh hay nằm phê cái để đinh pru nè đặt tay nữa nó sẽ đáp ở toàn cùng tha trong cả na mà thiệp nó tha chẳng mệt bê về pru nó bao mình khăng về pru thế, à thế, cho bê để dân rồi nôn rồi nang đặt kê nó mà, bà ạ từ sau cứ tô sạ mình cá thuê cá thế, à đại, chân sập hiệp thua bê nâng lô rư cọ sạ cái, rư cọ trăm tay chỉ ca và bật tư nơi thầm mì ạ cọ sạ lá thầm mì, bà biết ạ cọ sạ lá thầm mì chân chiết pì nâng smart nè rư cọ lực nè, smart nè, tha cái và sao chiến có một bạn. Tha mà nụ bà sao chiếm công bản rô chì vật bê nâng chì hay na thọ mìa. Hay na thọ mìa nâng bà ông miên ban cùng nọt tha nụ nông mà nụ nông đề đề cha này nà. Nên á, nọ, đôi chì lô phà mô lệ chật nâng ca nâu nơi nà khá lạc. Mình ca nông prét nô ruộng đề đề cha nà sô rô cai mà nụ tê và đá miên ép thô nâng. Miên cực niên chăng bê đề lô phẹ cát cứ trâu tại smile khá nìa. Smile khá nìa. Tỏ rừng nên nâng tích đó chẳng sẽ xây mê điện tiện. Nên nâng mới bàn từng câu nâng mau chia à rõm nhàng và thầm mà chia lại các nông bà quân nâng dương cung chết tạp là ế nông bà quân sổ thô bà nê miên hình tình thô bà nê bạp à lâu nâng thầm rạch thô nông bà quân á à lâu kịch mà dạ
nâng nông bồng côn nâng đại dương chu tới việt thông khăn mau nâng dương nè thông được cả thua nè đặng dạy thiên là bình nhiên mềm đấy nâng á nè ca để dương coi tu prang nâng dương nè prang cứ được được cả về vô thiệt lấy về ở cầm lang mới còn được prang ở trên máu về mình trên phong phệt chùi thì đâu miền đâu lời dương thì nè thế nè nàng mẹ bệt nàng sầu thì vô bồn chèn màu ôi của bạn nè nè đang mong tivi vô thế nó việc sao vậy đấy có việc miên rộn nè mới được cả là nàng cầm lăng từng ở nắng tam vật thuốc cứ sầm đây nhằm tivi vô thiệt nó cầm lăng bỏ chương từ một thoi cái đôi răng lợn nên lợn nó nắng cầm lăng cứ vi vô thiệt nè nè trăm ta chỉ thiệt tập phần nào nhà niên nắng ban ban vật thầm mà chiên tới ấp sạp số người đấy miên liên người nào bậc cải cẩm lang ni bậc thọ mà chiên là cổ sao để tới nhang vì ba cả bậc đại sanh thị nơi không prôm mà lộ chấp tại vì năng máu mà ca thì còn dịch thầy năng cứ prôm anh chỉ thọ mà đan ni prôm chấp tại hai mình đại khu tự bài dục khu mê anh trầm sọc tại tại bậc trầm tề bậc a cao ai khu tự nở ruộng ban dịch thầy thị đà on tập vì dịch thầy năng ban một ca chỉ chúc về là bọn khơi năng ạ mơ miên chỉ ít sợ ra ấy nơi nông sai chỉ vật giờ nâng mở nâng chỉ chụp hay chỉ chụp nâng sập bị chụp nâng từ tiệt tới nâng từ cá nơi nông trong cái điện là xài nâng anh ấy đi bảo quạt nâng bảo sầm đai bảo sầm đai đặt trong chỉ chụp cái cái bảo nữ nó bảo sầm đai thấy bị khọ nè sầm đai mau tam tức là bị mòn nè vì muốn mình đâu phải mòn hay từ chỉ riêng chỉ thịt đá riêng chỉ đá được prom hay là mà con sẽ thấy hay mọi chỉ chú bị khóc đến nơi sẽ đáp nông sừng vế chỉ vứt đá với mình miên nó lơm nai tua luôn ấy sao việc prom thì xong xa rồi vợt nắng mờ phơi lộc sừng vế tọt lấp đáp bọn sừng đá những pi toàn là há tôm này toàn là há đây mình ban lên nó bị nhăn sạt lốp ở chặt prom bị phục môi tập phục môi chứ bị khóc xa mà đấy nó ban sừng rách ở đây giờ mẹ ở đây giờ phò chua ra nữa nằm mấy đứa nó ban chọc phần nặng các phần tay liêng chiu nè và toàn chọc về đường liêng prasana samput prasana tên liêng và toàn ban sầm rạch ấy thế slap pin năng tơ cát nó không bền say slap pin bền say slap hoặc cát nó chiu sờ ban phù nhiên nè nằm thấy slap pin năng pin chiu sờ ban phù năng tới tơ cát nó không chuyển nè cô nè rồi thế nó cầm phong sập ba rạch cả năng lên địa bình năng bệnh sớm ai sang phục bệnh nó bây nay hay sập bị năng tiếp tục cá chia con nè ông tốt nơi cầm phong kê bị đẻ sập bị năng tiếp tục cá được nóng anh uể thẹo vào đây nơi Sri Lanka nè miền miền này nè miền tiền toàn bạc quạt bị chia nè nâu gì này nâu gì nâu này nè nhưng ấy sập bị anh uể thẹo năng tục cá mà đong tiếp tư ấy tư tiện sân này anh uể thẹn thằng tiệt ấy cá nó không về nốt chua sọc tê đại cá còn là dục đại bùa thamel vây ọc lọc chẳng ruột từ sọc mũi chmo ti về bẹ ấy sao mai bà bát tụt thẹ kia mà niệm thấy cá nóng tụt thẹ kia mà niệm thấy nóng để co sang sụp ăn miệng là cả chết đây vậy được lô hạ bá sát năng Amad bó sá đạch nâng đều từ sá rộc nâng ấy khơi niêng nâng để cho con một đồng phí nó sẽ lành từ tàm lâu màu tàm chế bạp tứ ấy việc bà lai cây bà lông thì mẹ ba kia nó nằm tới bá nó riêng pia bị pia tới ấy xa mai mối bà thê rạ mà ông bà niêm mà há áp tổ lạ thê rạ chì bà rạ hôn á sự ra chụp hình nhé, từ những mối bị khọt chỉ trang, từ sau này anh tụt ban đập bạt, tới khơi niên nó đăng của vợ niên nằng, rồi lột miên bọc về để về xa, nó sẽ tại vị trí á, đăng sầm đai ở ba về nằng vì tiền vì sao lấy lực sầm đai của vợ niên nó để niên nằng đập bạt ấy, thật tăng vì nam ao, tăng vì cá chim mòn chỉ ấy mọt đốt, bây giờ mà sầm phốt sầm đai nhớ nó, lực tha vợ ông trung nhìn dâm về nè lực đưa nằng mòn chen chen, niên nó sẽ đập tứ. Sự đáp tới là lực chiệt khởi như vậy nhỉ?
rồi lúc chết khơi tam để lục sầm đài nữa, nào bạn này xài đòn lắm, rồi lúc chết đâm đâm vào thọc cao trên trên chết đốt lục sầm đài chẳng mến chưa đạt lát xong vào đây buộc, bởi vào đây nó gọi buộc đấy là đấy về ở miền ấy chỉ cứ rìa rèn đấy, rồi sình sầm bòn nâng cục mùi sàn cạp máu buộc máu nơi chỉ mùi nâng niềng bị khọt nấy niềng bị khọt nấy non niềng sát chi mà hai tập than nó sốt sầm ra chơi sao tả. Ngày mỗi đợt từ mà hai vị hí vừa xong năm nay sầm đai nhầm pi a say vi sâu và mẹ sâu nữa đợt sầm đai nhầm pi thiệt buôn chị a say đã phước nên sầm rai tới chị phải đào hòn tay để đào hòn tay tay ngày mỗi về vừa chôm xong niêng xong sầm đai phục vót niêng năng nhầm lấy ca bị buôn ca chỉ muôn từ khai cha từ slap từ bề sầm ái sầm phun bàn sầm đai đã slap với sa ấy thế niềng nắng đăng luôn ấy đã slap với sa ấy rệp rọp màu màu cà chia ria chia thịt đa tơ bề chia đa tơ prom lô tơ prom lô tơ tơ chia con sứt thay tơ chiu bị chiu bề nà say ngọc bị bề nà say màu sơn nà phun ngọc bị sơn nà phun tơ con nè ra te ngọc bị con nè ra te tơ con nè om tu ngọc bị con nè om tu mà cà nội ria thẹn vơi ngọc bị nội ria thẹn vơi tơ cà nà tơ sơn lấy nội ria thẹn vơi ở lâu nàng anh nên sẩm đai bộ vật chấp có bà rẽ nạp tiền từ sau mà nó mô tình đi nên chẳng sẽ đặt bộ vật đường ra tới dương từ tới sẩm về thì ca nhịn dâm rồi bà rẽ sẩm ai sam phun nó bị ban phải gió về nhịn chăng nè lấy đường đường chặt để dương sắc xa nắng đường chặt để dương sắc xa nắng dân sang kê bình đất ba là vậy để chưa thom ở đá đó dân cứ lấy từ mốc từ cầu vậy để mình biên smart ở đây rồi còn mình biên quân và quân thô và xong ấy chỉ tì an rồi còn mình ban cầm nọt đăng nơi xong kha đã thua tế khẩn nạn nâng cứ chỉ lô phe hơi bởi vì mình rì rì khăn tế cứ chỉ ope khá nâng hơi này bởi mình ban bật căn thà chưa đọc bỏ luôn mình miên bị cha tịch thệ tê vừa trong mình thông mà đa mình ban bật căn đặc luôn nè khơi như thế à nó chỉ tịch thệ với bởi vô thời mình chỉ lòng bạc kịch bởi bàn tê vừa sạch tự lời ca để dưỡng rồi văn bởi giặt chẳng tục bê bị lia nâng ở ban chân nâng bây xin kết bị nết tam của sai thua nâng tế à nâng dương mình bên dương nè cầm chặt bằng thế rừng ạc của sao là thua nô nâng cầm nằm hình dưới nâng nếp nhóm bàn riêng thua bàn nâng ạ bàn riêng thua sạch bạc mên khá nhóm mê ná mên khá nhóm mê rừng riêng thua nâng xung bây thăm mà cả thật đôi ca lục rưu và kẹm đất mô xâm đáy nhận nhóm đăng nế nâng xâm đáy nhóm bì khó bì ông bài khá nhét đòi xa thăm mà cả thật đôi chết chăm và trái bì đó ná ấy ạ của sao là thua với mình nó lơ riêng thôi nè nâng ấy vì nó lơ ca để phơ tục nông chất để vô này sao mà nè sẽ cả ra vì cha là nè và thua đó sẽ đấy cổ rốt nâng dương này dây tha nhóm con mà ban riêng thô con ấy ố sạch bạch nâng dương hạ bị đôi chị ấy ban riêng thô bóng ba là bánh nâng ấy nâng cái xua á dạng cái xua anh chăng riêng thô bóng ba bánh nâng thô bóng mình bên ban bánh nâng ấy vì từ ban trơn chiềng nằng nằng rồi hốt vừa ở bậc cô đáp tại mũi kia tha nấng sầm rác đau tại chỉ bệ ả hòn này nó nấng côn tầm lấy bệ thua nấng cứ bị smile nằng bệ ả ra hòn mình mệt smile nằng bịa chế đập mắt nó sao còn buồn mắt nấng thế nè mệt nó sao còn nằng thế anh ấy đòi nát tha dương phơ tục nông chất bàn khlạc dân chè bên mau nhóm bàn bị cha rằng là thua khlạc khlạc và bàn phần đằng ai anh ta khi mình bàn chưa bàn cha rằng ấy phẩm an tê nâng bàn dương đăng quân tầm lai và thua đòi dương vậy là nhóm riêng thua ấy bàn phần đằng dương thua nó bọc ngại là bàn là phần đằng bàn nâng về thua nâng về quân tầm lấy tích tuổi na dân dân chẳng hay tăng để dân để dây nó có về ở bậc thua bạc rồi hay tăng để dân thà dân chỉ nét riêng thua hay dân khăng nè hay nữa dân để dây bịa thua bên mót đây có bên tay dân nào khăng nè nâng cứ chỉ ca đặt tầm lấy và thua nâng ở việc tiệp bạc rồi hay nằm tạm quên tầm lấy và thua mùi kia thá rồi có cần la kia thá nó xa mơ nó ở đây giống mẹ nó mẹ tầm lấy là mẹ là mồm thế được chứ nè tầm lấy ở đây không lộn nên tình và thua ở bàn đi cùng việc bạn lôi cả cứ tự do kê chứ mua phan đây tầm lấy tình xâm bát ở đây giống mẹ ở đây giống họ là bàn thế tay thua mùi cần la kia tha rư co mùi quật thở vẹn chẳng nạ
cứ ai tầm bấy nhân sách ở ban xâm rách tư chí ả rây bà khôl ai có đôi dốc nữ ả rây mẹ ả rây bà khôl bàm tôi thật lại thế, thua nó thật lại thế nên là mình thật lại trăm tạ hiểm ổn kèm tạ và nâng thế dương dương lõ hay dương dây con trô và thua các bạn thay dương trời đăng thật quân đầm lại và thua nó mình mến ở dương nữ ca, ở dương nữ cọ tê nàng lấy dân sơ sơ ông thua bậc cấp nơi khấn lô phẹt mô lịch chất bậc ca ti bầm pì cho phần toát đã sinh nhập cài muối miên chế tật sắc cà rôm chỉ muối miên chế tật sắc cà rôm chỉ muối bầm án đã tới đọc bầm bầy bọc hết miên chê tự sạch cà đô rùm chì mũi đọc bầm bầy bọc hết cứ cho mình tắt trầy mũi anh nhạc sà mà nà chê tự sạch đọc bỉ anh nhạc sà mà nà chê tự sạch đọc bỉ vì ấy, vì ấy nè ngài bạn một người chọn tới vì bay tệ vì bay tệ mới cả nạn kịch nó rất là thua tầm ơ vì bị giao cho ra nó riêng nè vì bay tệ hãy cho phần toát mô chạ tục cả trời mùi tiệt đó, mô chạ tục cả mô chạy tục cả buồn miền viên thế mô chạy tục cả ở đây cả chuyện nít ao chân được nông ạc của sao là thù ạc của sao là chạy tầng ớt miền mô chạy tục cả nhưng chuyện nít mô háo ở hai đệ cán ở đó tập bán mô thị trần thầy chạy bình toa tiết lô tệ cả và mạng lô tất cả tầng ốc miên phẩm án cho mạch bằng thạp phí vì thật thật nâng này mầm phí nỉ dây khá nông chất tộc bạc mùi đua nâng viên nỉ dây nâng nhưng đã lô tất cả phí hay nông vùng của chó đã tha vì thật thật nâng nâng nỉ bật vùng của chó mà bình miên ấy chết ấy à thế nâng thấy vì miền miền nè cả các bạn ta miền nè nâng mình bọc cọt phải chia thế nè vì chia anh đi dạ tạ dầu kỳ chia được sập thầy tụ cả phí gọi đôi khi chẳng đai thầy tụ cả phí nó không chật để chia sạch xong tha thì cả nó mà mình toàn bàn ơi cọt thế vì môn máu ơi cọt thà đôi chia lô phải mua lịch chật và cả tị bay để miền chia được sập mà phầy mùi nó phải nát để miền miền nhẹ cà rôm chỉ mùi tại bờ miền miền nhẹ cà chỉ mùi tới vì miền trầm tái trầm tái miền nhẹ tị bay á vậy bị lô phải mùi lịch chặt và cà tị bay đó tịch hại vừa phải giọt miền đấy là ngày tị bay nó tị buôn thì làm tị bay tị buôn nó về miền chia được sập mà phải mùi nè phải mùi mình cho lòng tha tị bày tị buôn nó vẫn phải mùi nó bên nó đây về miền miền nè cà rôm chỉ mùi ban việt đó mà phải mùi cặp bàn tay về miền kia khác miền nè ở ban cà đàn tế về nơi xó trắng mà phải thấy nó không mà phải nâng có về mình và cọt hạ thay tụ cả pi nâng cà ron pi là ở tại xã song kha thì cà việt sơn tại miền thầy tụ cả tí tí còn mềm đài rồi sạc xong ca rồi cả khác với khăn đây ta khăn đây ta đôi chỉ về kỳ vật vua tụi mới còn ấy à chấm non dương nó vì cho ngài khang đang sạp khó kỳ vua tới hết tọc liềm tọc viêm men tụ chơi viêm men tụ ruồi như vậy nè thầy nè khả năng đang gặp viêm thầy năng mất thèm này vì còn là thầy chết nắng vì tôi thì miền cây bồ bồ nên cứ thầm tư đây thì là bồ không miền khăn nì rồi cây bồ bồ
tới tọt có từ rồi về tới đây kêu của bố chẳng về bên thầy năng mật thiền với đó thì việc sau bên tới là bạn thầy năng mật thiền năng cả đã đang chấm bút nếu không sẽ sang kha được cả nè miền sầm đồ nhưng mà cả nè sầm su cầu trăng tịch hệ cả tạ xem bây giờ tăng nâng tịch hệ cả tạ vừa bây giờ tăng ta khóc như vậy nè tịch hệ cả tạ vấp bị yết nó phải là prasicha nó tầm nào đây về prasicha rồi cơ mình miên tịch hệ nó cái hào là tịch hệ cả tạ vấp bị yết đó tịch hệ cả tạ sam bị yết nó sam bị yết nó phải là bậc cò chặt na để miên tịch hệ nó là nó hào là tịch hệ cả tạ sam bị yết nó vừa khóc nên nó chẳng bên yên pi sập hiệu vẽ đại bậc cát lang cù đạo cát sanh kết bình đẳng nó có thể hoạt đôi chia dương sao sập bay nằm rương ấy mùi dương dương vô thật luôn dương nè sập bay như nó như tịch thệ sam bị yết à có thể bờ sầm nai sai cát lang để cao sầm nai rồi mình ban đằng luôn mình ban bậc cam đặc luôn sập bay vậy thế nó về tịch thệ vừa bị yết các vấn tái về nơi tái chị ác của sao chẳng nè hay à bị thầm chân em tì pí rồi bảo lục lưu bớt sờ vốn sầm đai trăng can sầm rùm pram giáng ta không cả na mơ tới mình dỗ pí gần lại tì muối sầm rùm pà nhá sầm rùm pí rịt dạ ta sầm rùm tiền pí đôi mặt đạch nè sầm rùm không pà nhá nó cứ ấp rùm pà nhá nè ngài minh pà mát nông ca chìm ran pà nhá nè anh cứ sầm đau đau ca minh pà mát mình ba có cả ai về về liền nâng cấp bậc tư đói ăn bây giờ đói mình mến chia cao ruột nơi chỉ mũi bà nhà rồi chỉ vật lư xoáng về lư xoáng để xá bánh bà nhà chắc trâu ập rung chầm ra trong để ập rung chầm ra nâng ấy mua thả bà nhà sang vợ sừng ruộng trong bà nhà ập rung chầm ra bà nhà hơi cam thì chầm ra làm được sừng ruộng trong vị thì dễ cứ miên sĩ đây ọt thôn không sĩ đây chỉ diệm nó chỉ ca sùng ruộng không vì để dạ nó cứ mình bóc bóc sẽ đây chỉ diêm đời sẽ đây tham miến sẽ đây ọt thôn vì chỉ vì để dục bề kha và bề tư chỉ mà chỉ miệt và đại bát tía đâm bay nhăn của sao là thua của bậc ca cả là nhâm cả ná sùng ruộng mới tiện đấy nhâm bậc ca đó ná xem mình ấy chết miến chầm ngó trong xuống rồi mình chả cùm pí mình lục lục từ từ mau riêng thế ta mình nuốt cát slap slap cát, bao màn đo mình chụp cát slap, nè, nó cuội chăng ngon đây mình đấy, nè cuội chăng ngon cát slap bao màn đo, nè, nó rập ở đây đến rập ở đây, nè, để còn lo mà hai đấy mình mới slap để cát, nó không phèn đầy mùi thế, phèn đầy chạy rập liền rập ở trong khay phèn đầy hơi nó còn mình nuốt nó cát slap cát slap chẳng hạn nó mình nuốt ta mình nẹt nó mình nuốt ta mình nẹt nó slap để cát slap chẳng rồi còn đôi về nẹt về say tài sản nè lột lột tổng quỳ cù hề nhột nồng mùi nó lột bị cha rồi nè khơi tập sầm mọt ấy khơi phèn đầy bỏng xuống ta nẹt mơ tới khơi ấy lục chai tha tôi bằng công nhâm võ mơ khơi tức sầm mật niệm vịcha na tha mới khơi tức sầm mật chứ tha chiêm để hô chinh vì luôn nhâm võ đấy tức sầm mật chẳng buồn đấy tịch chiêm thế đấy cho niệm đồng nông năng vịcha na khơi mày đấy lục vịcha na tha nơi lơ phèn đây chẳng mưu đấy mình miên còn lại na đây mình lọt đã sạ sọt rồi bỏ hạt mày anh lai giống dương dương kinh mới chia ra chia phần này tới bờ ta đây na để dương chọn mà chương mà chụp hiên mà chụp hiên nó xuất ra cái lại để dương lọt ngọt ấy tục sạ sọt cái lại nè tôi chia ra cái mà phàn đầy nữa nè đang tự thương mà phàn đầy dương rồi bỏ ngọt phần nặng ấy chưa từng rôm tay phàn đầy nó chia ra ấy chắc mình cuội sầm quế tôi dương bàn sẽ đáp đương chia đọ đương song xa được quạt nắng thưa dương miên sẽ đấy chia dương nó can thể khàng là nè ấy từng mục tiết nó thằng cái bàn về chốt nó về tôi để ót toàn là ha
nè tòn là hạt cây gió sao bật tục khăn chỉ niệm tệ cả ở tư này tòn là hát chúng muốn thả ở nơi tục chẳng buông tục nông tục ruột cả ruột lấp ruột chư ruột ấy ấy vì nè phật phật nông nở ruột nông ấy nâng việt tối để ở tòn tòn là hát và thả tòn là hát nâng mình ở thế về nơi tất cả tự tiền chẳng chẳng bàn thì tự ở trong chìm ran phải nhà cắt sai tòn là hát nè nâng sạp ba nói riêng tòn là hát chỉ tục là sớm thời gian chỉ đẹp ấy sẽ đây sẽ lại pin chặt ấy sọc ruột cả và nơi tập pin chặt bên nơi tôi quạt tỏ bên nơi té xây xây chân thế bên nơi té cả làm chân tất cả hàng ta hâm mèn sáng cả hàng xả đạn nàng kia cha hàng.